Sige po, Chodoro ni. Harapin ang hamon ng pag-asa. Ang paglupad sa usa ka nasod, wala gipaagi sa puro sulti lang. Nagkinahanglan og ikasarang, og determinasyon, og paghiusa. Ang paglupad sa usa ka nasod, dili maangkon sa damgo og pangandoy lang. Kinahanglan na ay inisyatibo, paningkamot, kinahanglan buhat. Ang gustong mulupad, kinahanglan na ay kusog, kinahanglan na hibawo kung asa paingon ug dili nagpaligoy-ligoy. Na ay kaugalingong direksyon ug dili mauban sa huyop sa hangin. Kinahanglan na ay kaayo ug ihibalo. Sa akong paminaw, dugay na nga gusto natong mulupad. Sa akong paminaw, ready for take-off na ta. Sigibo Chodoro ni, ang Secretary of National Defense kaniadto, Congressman kaniadto, na testingan na nga piloto, forever nga Filipino. Andam nga mulupad, uban kaninyo. Gibo sabay tayong lumipad. Made by the Friends of Gibo Chodoro.